Mi nú mǐ ní fun ahwan xá coronavirus sín azɔn ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ nukɔntɔn ɔ́ ɖíe: Mi klɔ́ alɔ mitɔn lɛ́ɛ kpó sin kpó aɖǐ kpó. Mi wún sin dó alɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Mi kɔn aɖǐ ɔ́ ɖó alɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, bó gbídí alɔxomɛ mitɔn lɛ́ɛ ɖě ɖó ɖě wú, bó gbídí alɔgúdo mitɔn lɛ́ɛ lɔmɔ̌, bó lɛ́ klɔ́ alɔví mitɔn wǒ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó lɛ́ klɔ́ alɔví mitɔn wǒ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Bó wá hú alɔ mitɔn lɛ́ɛ kpó sin kpó. Nǔkplɔ́nmɛ wegɔ́ ɔ́, lě e mi ná zán gel hydroalcoolique ɔ́ ɖó é ɖíe: Mi kɔn gel ɔ́ dó alɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Mi sá gel ɔ́ bónú ní gbɔn fí bǐ ɖo alɔ mitɔn lɛ́ɛ wú. Mi gbídí alɔ lɛ́ɛ ɖě ɖó ɖě wú káká bónú gel ɔ́ ní xú dó alɔ mitɔn lɛ́ɛ wú. Nǔkplɔ́nmɛ atɔngɔ́ ɔ́, è nǐ ɖó wǔ zɔ nú mɛɖée, bó nyi alɔ nú alɔnámɛ kpó asíkplákɔnúmɛ lɛ́ɛ kpó. Nǔkplɔ́nmɛ ɛnɛgɔ́ ɔ́ ɖíe: Ényí ɖɔ coronavirus sín azɔn ɔ́ ɖe wǔ sɔ́ xlɛ́ ɖo mɛɖé gɔ́n hǔn, è nǐ ylɔ́ alǒkan e axɔ́sú zé ɖó te lɛ́ɛ é, bónú è nǎ kpé nukún mɛ ɔ́ wú ɖěe jɛ xá gbɔn é. Wɛn élɔ́ ɔ́, Go Médical é wɛ zé dó así nú mi.